Bom dia minis. Hoje sem com conversa, quem que ouve, ouve, quem que ouve, pouco importa. E para começar, não começa com um bom dia, foi no sacerdente. Mas minis, tem alguém que é o que chama nós, que chega na nós, me precisa de trabalho, por arranjar trabalho. Ouve direito. Pamodi é ka trabadju ki el precisa no, é dinheru. Pamodi bo si bu precisa di trabadju, primeru kuza ku ta faze ô ku dadu un trabadju, bu ta ruspeta, bu ta faze kel trabadju. Ma ten un munti ki ta precisa di dinheru, es ka ta splika dretu pa es fla kara podri ma é trabadju ki es kre. Ok? Kes algen lo ki txiga na nhos, nhos leba-s tantu sosial. Nhos leba-s restaurante du coeur pamodi es es prisiza di kume, es prisiza di bisti, es prisiza di dinheru i kes tipu di algen logu ki txiga na nhos, si nhos ten nhos dinherinhu, nhos da-l la, asi nhos ka ta fika indimiga. Pamodi bu ta faze-s kunfiansa, bu ta pô-s na trabadju. Es ta kumesa mostra-u difikuldadi na primeru saláriu. So es resebe. A maioria parti pa es ta tene ses féria pa es bai es ta meste kel dinheru di pasaji, kel dinheru di poi dos ropa dentu di maleta. Ó ki si nhos pista algen dinheru nha genti, nhos ba xepa, nhos faze otu tipu di kuzas. Ma é ka ben da algen atrazu dentu si trabadju nha genti. A Oji odja-m, N pasa pa N faze un vizita, N ten ki ta ben trabadja mi. Pamodi kuzê? Pamodi N poi un di kes ki prisiza di dinheru, má non di trabadju. Kaba gó, óra ki bu fla-s, es konxe lei más ki tudu algen, es sabe tudu kuza más ki tudu algen. Pamodi lei es konxe sima kes é adivogadu ô, xepá, juíza memu, ô, xepá, si ten más ki kela, é kela ki es é. Pamodi lei ki es konxe, abo própi bu ta fla, Nha genti, kel lei la izisti memu. Ah, es ta amiasou, é más balenti ki tudu algen, es ka ten medu ba kadia, só na boka. Pô, si nhos ka tinha medu ba kadia, ah, anhos é dinheru ki nhos meste pa féria, nhos sabe undi ki nhos ta txal? É na bende droga. Ô si no nhos bai bende otu kuza, má ka nhos ben dentu trabadju di algen pa nhos ben da algen pa tudu. Pamodi dodu nos tudu é, kabuverdianu nos tudu nos é. Anhos gó ka ta da nhos vergonha. Pô mi Dios ki djuda N ten kel nha grosura ku nha malkriadesa tanbe ki Dios da-m ah ku kel tanbe nha sabedoria bo mi tanbe mudjer ka sta ben dadji na mi ami nau ami si kre nhos fla ma nhos é balenti ma nhos é di enjenhu ma nhos é di tarafal ma nhos é di kel kela ami é la di piku sin la di piku sor du mundu propi sin kel eu li la di piku. Ago N ten medu go di ken ki ben di Engenho, di Libron, di Santana, di Txokota. Txokota! Odja li, é pur isu ki nhos ta toma bafatada, nhos ta fika ku el. Ku Engenho, ku Piku, ku Santana, ku Belen, nhos ta toma, nhos ta fika ku el. Nhos sabe pamodi? É muita balenteza pa un sô argen. Trabadju go ke bon, nhos ka sabe porkas ki ka ta da pa sta. Oras ki nhos fladu ma nhos ka ta faze kuza dretu, kuza ki nhos ta faze? Na difensa, na vez di nhos prende, po tudu algen ki bo e ta fla-u ma kuzas ka sta dretu, é pamodi dja es sabe i e prende tanbe. Po ami N ka txiga pa N fla si nau. N sta ben tenta faze kel-li pamodi N kre faze-l. Nau, N ba prende ben. I, alen di ba prende ben, psikolójikamenti, N ben ben bendu. É ka medu ki tene-m li nau. Pamodi si ku medu, amiasason é di tudu kusa. Kel ki otu rasa ta fla, N ta fona-u kadera. Nhos kabuverdianu ka nhos ta lonba faka, nhos é más malkriadu. Nhos ba fona kadera skundidu la, ta da tanbe nau. So pamodi mi é Neto Fernandes Guegue, nada ka ta pega na mi go, mas nhos bai si kre nhos tenta. Si nhos konsigi, bravo! Mas nhos ka ta konsigi na mesmu. Hum? Nhos odja algen ki nansi, la undi N nansi la ku medu di kes kuza li, a nhos ten txokota, nhos sabe? A nhos so parteras, mas ó ki nhos prisiza di dinheru, nhos pisa algen dinheru, ka nhos fla algen paraja nhos trabadju. Pamodi ami N ten kabesa, ami kuazi N kansa pasiensa ku nhos, ó. Ka tudu kuza nhos konxe lei más ki tudu algen, nhos konxe tudu kuza más ki tudu algen. Pa N fla nhos un kuza, xa N sai di li, pamodi. Ka ta da pa N papia tudu kuza pamodi N ten ki ta guarda un montis kuzas profisionalismamenti. Pamodi si N ben sai na papia txokota ta ten. Pa mi N ka ten medu nhos. N N ta papia inda ku tudu sinplisidadi di mundu pa N ka tene medu. Ka nhos para di miasa argen. Nhos para óki argen fla nhos un kuza, nhos ta amiasa. Nhos ta amiasa nhos ki koka. Pamodi kuzê? Rua, lugar di buru é na rua. Nha avó ta fla ma argen intilijenti ka ta ba undi ki ka debe bai. Nhos sabe pamodi? Bu ta pensa antis bu papia. Olha ami, argen ta ben ta papia ku mi. Otora, é ka pamo N ignorou bu konbersu nau. N ka ta dau kel risposta faxi faxi nau. Alves go, kusa ta kenta na korpu, N ta dau bon. Ó ki N dau bon, N ta ben riflixi, N ta ben ma N tra merda di boka. Bu sabe pamodi? N ta ba riflixi, N ta bai, N ta ben, ka nporta. Bu sabe pamodi ki N ta ba riflixi, N ta bai, N ta ben, ka nporta. So pa mi mostrau ma mondon ka ten. Ma mi medu, ma N ten so di Deus riba la na seu. Ago ser umanu sima mi, matxikada sima mi, mudjer sima mi, nen omi N ka ten medu del. Hum, txokota, omi si N ka pode ku el N ta ba undi ki podedu ku el. O no, si N ka pode N ta atxa ken ki pode N ta ben ku el. Mi ki fla. Ago nhos ta fika tudu kuza nhos ta amiasa algen, nhos kre bisti marka nhos ka pode ku marka. Nhos kre ba tudu kau nhos ka pode. Nhos kre te bon peruka o bon kabelu nhos ka pode. Nhos kre kera sabi nhos ka sabi ma tudu kela e na bazi di trabadju. Ami N ka ten medu labanta 4 ora madrugada, dentra kaza mia noiti. Ami N ka tene medu si kre pa N labanta algen di sanita pa N pol agu. Ami N ka tene medu di pui juelhu na txon di ferga txon. Ka si? Mas tanbe, ka ten ningen ki ta fla-m ka bu fase kel-li pamodi kel-li kel. Mintira! N ta fai kel ki N kre pamodi mi N ta trabadja dinheru é di meu. N ta fase kel ki N kre. Ó ki nhos odja-m na nha karu N ta dixi ki nhos. Kel-li é so trabadju? É so trabadju. Si nhos ka sta kontenti, nhos sigi-m nhos fai kel ki N ta fase. Ok? Nhos ten porka ver pa ka txiga na mi pa ranjau trabadju si bu sai ma bo é malandra bo ka sabi trabadja ba prende trabadja ba skola di trabadju bu prende trabadja pamo mi limpeza n prendel dentu kasa nha mai inxinan el dretu nhos obi kantu bes ki mi sandra n toma na obidu pamo n ka fai kuza dretu ah ai nhos mai ka kria nhos nhos ta ben go nhos ka kre pa nhos fladu nada tudu mes pa nhos kaskadu dinheru na konta. Ah txokota, pra dja ma é kaminhu.